Mokolo mobimba, kuna esika nge bazali kati na biso awa na Matadi. Tokomi na likambo na kati na base ye. Bakotala biso ndenge nini tokoyamba ye, ndenge nini tokokumisa ye. Na motema moko, na kati na bolingo, na mibeko na biso, na mosala. Voilà likambo tozali na yango. Po ete totia Tata Nzambe. Nzambe, bana basengi na yo, otelema, oya, bapesa yo lokumu na yo, Nkolo, Nkolo, biso bana na yo, tozali na se na makolo na yo, Nkolo Nzambe. Attention, mon attention. En place pour les postes, place. Bam, en place. Boum. Et boum. Pour les postes. Bis, bis. Attention pour les défilés. À gauche, gauche, musique. Sikoyo fanela moke eza likolo, ezali soki ye moko mokonzi ya bule, Papa Mfumu a Longo azali, bakolekaka yango. Matadi. Soko tosilisi, tozali na système ya kafu-kafu, mais na ntango moke. Matadi oye! Batata ye bamama, matoko ye zindumba, tuna ye kiese kiafwana muna ndwaka tulweke ku mbanza Matadi. Programa ya kizini yeto ya kwenda ku Mwanda. Lumbu kia Mwanda, lumbu kia zono kia kizini. Kansi mambu mamingi mizi fwasa lumbu kiokio. Kansi lumbu mpe ka kifwasane ko, kitundukidi kaka. Zono tukatukidi ku Kinshasa, tukezi diata mu nzila, ntangu yasidi saka ku Kinshasa. Ntangu lulwakanga ku Matadi, lutomene ya zaya ntangu ya nda. Buna bubu twena ye luzolo mu luta ku Boma. Kuna Boma tukuna zabila konso buna bulutile mambu, si lwazaya makwani. Kadi lutomene zaya vo nzila zakaka za mbote, nzila zakaka za mbi. Kansi konso buna busikidile mambu kuna Boma, si twazaya nkia programme tufweti landa, nkia programme tufweti vutukila. Ka lulendi kala banzenza ko, si lwakala bantungi. Kansi diambu diena mfunu kibeni, Nzambi luti zola kibeni twansadila. Ye nsi a ntima yawonsono, muna konso muntu muntu, mbuta nleke, toko ndumba, tata mama, Nzambi mfunu katuvwidi twansadila. Babingi batanga vo Nzambi kena ko, kansi Nzambi wayikadilanga, tuka kuna lubantiku, Nzambi i Nzambi kaka. I dina vo batata ye bamama, luta tutwa luta, ka tuzolele sakisa ntangu kuku ko, kadi si twalwaka diaka ntangu ya mbi ku Boma. Twamona vo nzila mpe ya mbote kwandi yenena, tuna ye ntangu mu luta ku Mwanda. I dina vo batata ye bamama, ka lwena banzenza ko, lwena bantungi, kadi programme lutomene ya zaya. Tukala ngolo muna bisambu, Nzambi katuyindula, vo Nzambi katusadisa mu mvita za mambu mawonsono. Mana tulembi lenda beto, Tata Nzambi yani ulendanga mo. Buna tufokole mu nkumbu a Se ye Mwana ye Mwanda Velela. Amen. Batata, bamama, ba jeunes gens na ba jeunes filles, nazali na esengo monene mpo tokutani mokolo mwa lelo. Programme tozali na yango, mbele sikoyo tozali na Mwanda, kasi bino moko boyebi bakakani tozalaki na yango na katikati na nzela mpo toya tobanda mobembo. Yango wana lobi tolongwaki na Kinshasa, ezalaki ba 12h15 mpo na kokoma awa lelo na 1h du matin. Tozali na mobembo mpo na kokenda na Mwanda. Lelo tokenda nano na Boma. Soki tokomi na Boma nde bakoyebisa biso programme nini ezali kuna, na ndenge toza koyoka nzela soki esali ndenge nini penepene na Mwanda. Nakanisi suite ya programme na biso nyonso bakoyebisa bino mpo ete boyeba mokolo nini tokozonga mpe tokoki kokutana awa. Na makambo manso oyo tozali na yango katikati na mokili, likambo eleki Tata Nzambe ezali te. Tata Nzambe oyo asalaki biso alingi ete biso bato tosalela ye. Tata Nzambe alingi biso bato tosalela ye. Yo tata, yo mama, yo mama ndumba to tata ndumba, Tata Nzambe alingi tosalela ye. Mingi bakolobaka, ale, alangwe, ameli, atamboli, amoni bisengo, alobi Tata Nzambe azali te. Te. Tata Nzambe azali, ye moto asali likolo na se na bikelamu nyonso katikati awa na mokili. Ye moto asali, azali. Banda ebandeli, Tata Nzambe amisalela na ye. Donc, lokola nayebisi bino, tozali koleka mpo na kokenda Mwanda. Mais likambo nasengi bino, pamba te tokoki koloba mingi te, mpo ete tozowela nzela tokoma Boma, soko moyen ezali mpe tokokoma Mwanda, natika koloba na bino ete tozala na makasi. Yo ozali mondimi, lakisa bondimi na yo na makasi na yo na mabondeli. Tosambela makasi mpo Tata Nzambe ayokela biso, atiela biso kimia katikati na mokili. Ye Tata Nzambe anyata bitumba nyonso oyo moto azali na yango awa na se ya ntango. Oyo moto akokokaka te, Tata Nzambe nde akokoka yango. Yango wana tozali so na bino na ntango mingi te, tozowela nzela ya kokenda. Nasilisi ndenge wana na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. 500. Otii, zonga na place na yo. Bamosusu bakoyembela yo nkembo wana. Voilà, 1000 zaïre. Oyo batii te bavanda wana. Tolobi 500. Kuwuni ko. Mfumu Nzambi mu tala kwani kena. Wizidi 100 zaïre, oh. Kizi konda mpeve ya longo. Mpe mpeve ya longo kakondakananga ko. 500 zaïre. Ata jeune moko te. Ba jeune fille bosombaka ba top gel, ata moko te. Bana papa oye. Tozali kozonga mokolo wana, si nzali wana, mpo lelo boyebaki te, tozali. Allez, dirigeant, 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 dirigeant. Jeteki. Malembe. Jeteki. Mu nkumbu a Se ye Mwana ye Mwanda Velela, tulombele kwa nge Tata Nzambi, ye nge Mfumu eto Yesu Kristo ye Mpeve ya Nlongo. Mfumu, ka tufweni ko utufwanisa, yo utusimba muna lunene lwaku, yo utukonka ku nsi a mave maku. Kwa nge tusidi vuvu, kwa nge kuna mpuluzu eto. Nge watuzayisa muna konso fulu lukala, kana vo nzole vo ntatu, vo lukala luyindulu ye sungula mfundu za kimfumu kia Nzambi, nge usinga kala vana kati. Wau makanda ye zindinga tuna fulukiki, ka mu diambu dia nkaka ko, mu diambu dia uwa mfundu za kimfumu kiaku. Bika Mwanda Velela Nzambi katudiatisa. Mpeve zawonso za mbi zakala pi. Wau si tuvambana, banzila nkangu una usala, banzila kwa beto tukwenda muna nzila. Bisumbula ye vonza bika biakala pi. Tulombele nsambu ye lusakumunu muna nkumbu a nge Se, yo Mwana, yo Mwanda Velela. Amen. Nzingano yami yeka. Yeka nge yami vuvu. Kukoneka kusansoni yatu. Ngunza ya mvimba. Eto babonso lunganga mutu ya lese. Mu diambu didi kata ya kulu. Tata dolo kakula nzila. Sendeka nzila. Twalwaka na fulukila. Kasi muna zola, twalanda nsiku, twasala misalu. Tata Nzambi, toloka diaku. Kutufwanisa, twalwaka mfuka nzamina. Tawaya mwana babonso, kuka bana beto batekolo, ntekolo zeto, kakala ye makesa kaka masiama. Tata, lota lubidi la mbuta yeto, lwa moto afuta lwaka. Tata, tusisa bisalu, ya bingi sa tusisi kansi, kansi na tunaku. Tata, kuluna mitofu banga mwana. Mwana. Amen. Kutadi kimbangi kia luvunu mu mfinangani aku ko. Kusinani moyo mu nzo ya mfinangani aku ko. Kusinani moyo mu nkazi ya mfinangani aku ko. Ka seli kiandi kia bakala vo seli kiandi kia nkento ko. Ka ngombe andi vo mpunda andi ko. Ka lekwa nkutu kia mfinangani aku ko. Amen. Beto na kuma na sima. Utusila lemvo ko, wasonga sinsu kia, wavangila muntu mpe, mbe lemvo ko usongele mu nza. E Tata Otuwa, utusila lemvo ko, wasonga sinsu kia, ki wavangila muntu mpe, mbe lemvo ko usongele mu nza. Mono kono mpasi mu kanda ndombe wa, makanda zindinga batoma tusepela. Nsilwa mfulu, nkanda ndombe mu pieto kuswa, bakwidi nsoni bayindamene mu koko ya yaya. Nsilwa mfulu, nkanda ndombe mu pieto kuswa, bakwidi nsoni bayindamene mu koko ya yaya. Mabele ya Afrika ebongisami. Likolo ya Afrika, lifuti ya mondimi. Okokota kuna ezali mpasi te. Ebongi kondimela mpe komipetola. Okokota kuna ezali mpasi te. Ebongi kondimela mpe komipetola. Mabele ya Afrika ebongisami. Likolo ya Afrika, lifuti ya mondimi. Okokota kuna ezali mpasi te. Ebongi kondimela. ekomi ketola. Kukukuta kuna ezali pasi te.